Presidente, tema di Ministerio Publico, Minister Presidente semper ta bisa mi, Minister Presidente no por papia riba locual ta investigacionnan penal andando, bay check cu Ministerio Publico con bin. Minister Presidente toch ta opta pa defende Ministerio Publico y no Ministerio Publico mes ta bin aki of na Ministerio Publico yama rueda di prensa y sali defende su mes. E ta un percepcion poco complica of fastioso. Mi ta kere cu como gobierno, na momento cu bo no sali defende bo institutonan, bo ta swak. Como gobierno nos tin cu mustra tur dia, dia den dia afo, cu nos ta para pa nos institutonan. Paso esey ta trece e trankilidad cu nos tin mester na Aruba. Y esey ta locual cu mi ta haciendo. Mi no ta metiendo na Ministerio Publico, mi no por duna informacion riba casonan penal, mi no ta haciendo esey tampoco. Mi ta simplemente refutando e atake di politiconan den oposicion, simplemente paso ta toca hende cerca di nan of ta toca nan mes, nan ta ataca Ministerio Publico, nan ta ataca Departamento di Recurso Humano y nan ta ataca ami den esaki. Paso ta ami nan ta ke pa mi bin Parlamento y atrobe mi ta ripiti, mi ta cla pa bay Parlamento, bisa mi ki ora y mi t'ey. Lamentablemente un no ta na Aruba y otro nunca ta den sala ora mi papia, cu men y ora mi solo ta den Parlamento, pero p'esey e conferencia di prensa aki na nota cu mi ta meta den Ministerio Publico. Y claro, Ministerio Publico tin su maneho, e tambe ki ora e mes ta sali y trece cierto informacion padilanti, pero como gobierno, como tin e derecho di Estado den halto, den prioridad nan, di bo maneho, ora cu bo trece transparencia, trankilidad den comunidad, ora cu tin atake nan asina, sea ta riba corte, riba Ministerio Publico, riba institutonan cu ta independiente riba nan mes, por ehempel, Contraloria General, Raad van Advies of Parlamento, como gobierno semper por sali y defende institutonan aki, y esey ta locual cu mi ta haci.